Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Pakistan kedei gu Prime Minister Imran Khan du National Assembly, Pakistan kedei gu body peime ramme wang herua ze kanduibe ki ge namai keramkeu zie 9 kam mai ge no confidence motion, naka Pakistan kedei gu Prime Minister tew ze bampeu Imran Khan nai pe gu party Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI government pung ze bambe no confidence motion, opposition party nai Imran Khan party majority ngau bui meibe, chau gu party ne penui kiakie meibe helit ze Pakistan kedei ge government kechibe pung nai ra namai ge pi gu de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei, keramkeu zie 3 tak mai ge Pakistan President Arif Alvi ne National Assembly ge no confidence motion, Imran Khan nai pe gu party Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI government du opposition party ne majority chau gu party ne ngau gu meibe heki rasam pungwang gaibe ze President Arif Alvi ne dissolve tew tau ni de lei. Kane danai keramkeu zie 7 ba mai ge Pakistan Supreme Court ne sa ze no confidence motion, Pakistan kedei gu Prime Minister Imran Khan nai pe gu party Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI government du opposition party ne National Assembly ge chau gume party ne majority ngau gu meibe helit ra kiam wangbe sam ze Pakistan Supreme Court ne pheu gai de lei zai Pakistan President Arif Alvi ne National Assembly ge heki ra pheu mak ze dissolve tew tau nibe ze unconstitutional, hingde teleu gaibe ge ten mak lei ze Pakistan Supreme Court ne sa lei. Sri Lanka kedei ne henai kakge kechak rangkâng teitatew ra wangchang lak ze midui changbe kedabe kedei gene lui ra hang kechak rangkâng ga ze bambe ze henai kum tingkum 2022 kum gene nda tingkum 1948 kahame kiba gene penui independent kedei ngau lube changge worst economic crisis lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze Sri Lanka kedei ge namai keramkeu loibe tenik kak zai hapta lungge gari gu macha diesel du ga du de lei ze sa lei. Zai Sri Lanka kedei ge economic crisis, kechak rangkâng teitatew ra wangchang lak ze bambe ziegene tingnai nsangne hemi kebabe electricity kunta 13 peiwang ta di de lei zai aiziegene Sri Lanka kedei ge reheuki ramme tingnai nsangne kanrabe kau du nrak ze kateleube routine surgeries ramme ze sau gai di de lei. Aipau economic crisis ziegene Sri Lanka kedei ge reheuki ramme kanrabe ge tewbe reheu ramme luikau lak ti ze bam de lei ze sa lei. Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe zie lang 44 zinai keramkeu zie 8 rimai ge chang di de lei. Russia na Ukraine kakebuak ze bambe ibi ra anui haimena ne num gai de lei kane siabibi ze Russia sipai ne Ukraine kedei sut ze gugut ze bambe pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Railangbe tew ze danai keramkeu zie 7 tingmui ge United Nations General Assembly ne Russiame je United Nations Human Rights Council member gene lupat tu ni de lei. United Nations Human Rights Council ze heziemmena keringbe tei nsap ze teleu ra ning tinggeu ra bau de lei. Vote lube hige Russiame je United Nations Human Rights Council gene lupat na ra hang luneime kedei kecham kechambe 93 bam di de lei zai Russiame je lupat kai lakme kedei 24 bam de lei zai chige penui gu vote kai makme kedei ramme 58 bam de lei, chipau ruge India kedeime du kezau gai de lei. Zai pakenabe tew ze Ukraine official ne zinai keramkeu zie 8 rimai ge sa ze Russia sipai ne kehume ne limhang ze puakbe meru Ukraine kedei Donetsk areame kapwang ze Kramatorsk train station kaptau ze mina hang 50 si chai di lei zai mina kahezamme misongga ze la lei ze sa lei. Zai pakechumpeu tew ze United Kingdom kedei ne zinai keramkeu zie 8 rimai ge Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin nai Russian Foreign Minister Sergei Lavrov penui name heleume ramme du United Kingdom, Britain kedei tebeitew wang ze bambe pheulak de lei ze sanction kechibe kai gai de lei. Pelam â ne Russia kedei ne nakaria changbe Ukraine kedei sut ze gugut ze bam ziegene lei ze kacheu lei. Ministry of Health nai Family Welfare, India kedei ge mipum sak i rabe nai kelaktewbe dege ning tinggeu ze mâ keyibe hangge tâtew gaime dui ne zinai keramkeu zie 8 rimai ge peichi gai ze COVID-19 reheu precaution dose pakechumpeu nting kantabe tew ze COVID-19 reheu kap ra tew gaibe tingkum 18 chang dime leine keramkeu zie 10 tingkum 2022 ge aipau precaution dose ze kapchu dau gu de lei ze sa lei. Ministry of Health ne sa ze chugume tingkum 18 chang dime leine zaine COVID-19 reheu railangbe dose nai pakenabe dose Covishield nai Covaxin kaploi lu ze hekeu zie 9 chang dime leine â nting kantabe tew ze COVID-19 reheu pakechumpeu kap ra private vaccination center pemi pei ze reheu kap ra ngau gu lei ze kacheu lei. Bollywood lam gene samdu lia gaibe ze Ranbir Kapoor nai Alia Bhatt keramkeu zie 7 mai ge hegia gu de lei ze kacheu lei. Zaine wedding festivities hegia rabe suage ngi kahelube ze keramkeu zie 13 kechum gene chu ze keramkeu zie 18 changbe bam gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi ze bam lei, Ranbir Kapoor nai Alia Bhatt hegia rabe sam ze sangkie ze bam de lei zai penai hangna ne film karchibe ge kazau gai ze film teleupatbe karchibe zi ze Aryan Mukherjee Brahmastra ze shooting lui lu de lei zai ne henai kum hechitkeu zie 9 tingkum 2022 ge aipau film Aryan Mukherjee Brahmastra ze release tew gu de lei. Manipur State Ukhrul District Chingjaroi keloa ge Asiatic Water Buffalo ngaube pui 25 nai ketumpui 10 si pelam pedeu chi makbe, medau du chi makbe herarit gene nra ze chai di lei ze sa lei. Marasam pau gebe sai sui ze medau du chi makbe herarit gene ngau pui 25 nai ketumpui 10 si chai de lei zai ngau ramme misongga ze aipau herarit gene nra ze chai ra gum ze la lei ze kacheu lei. Zai media ramme ne marasam pau gebe sai sui ze aipau ngau ramme medau du chi makbe herarit gene kanrabe tak ze acute nasal, penui neu kuang changpui zai dryness nasal, nasal bleeding, penui neu ge hezai pat zai ne penui neu kui changpui zai penui chui du lu sia breathlessness zai penui lei du changpui ze ngau ramme penui tak tew meu lei ze sa lei. Zinai keramkeu zie 8 rimai ge Kokrajhar Special Court, Assam kedei ge samrambe ki ne zikum tingkum 2021 ncheukeu zie 11 mai ge Muslimme rahangme bau ne Abaya Kuti area ge anui travelme heleume napoine mina hangna du kakedui ze tewchat lube chang aime heleume napoine chai dibe pum hingbang ge kakaime mina hangchum du death sentence hingde ne ledei ze tewchat ne rahang sam kam gai de lei. Aime mina hangchum penui tak siame bau ze Farizul Rahman, Najibul Ali Sheikh nai Muzamil Sheikh tu Kokrajhar Special Court samrambe ki ne hingde ne ledei ze tewchat ne rahang sentence to death ze sam kam gai de lei. Sam peichi gabe Railangbe Nsuang Area Sports Association kang gene football tournament nai kum tingkum 2022 keramkeu zie 5 gene chu ze keramkeu zie 8 changbe kanthabe ge team kecham kechambe sekui wang gai ze i ne ntha lu gai de lei. Aipau Railangbe Nsuang Area Sports Association ne football tournament letbe nthabe tewchilangbe winners lu gaibe ze Nsuang Team Youth Organization ne lu gai de lei zai pakenabe runners up ntha chilangbe gu hetua ze Nzauna Youth Organization ne lu gai de lei. Zai Nsuang Area Sports Association ne sam peichi gai ze makum tingkum 2023 wangrai rabe kum ga rahangme zai heleume volleyball ntha litbe bam gu lei zai athletics tu kanthabe bam gu lei ze sa lei zai aipau nthabe ze tingkum sang ne ntha gu lei ze Nsuang Area Sports Association ne sam peichi gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.